Ơ adơi amai ayŏng, amăng tơmơ̆ hră hiăp amăng hrơi Khua tal 15 amăng thun đăo. Tui hiăp ơi Matthêô črăn 13, tlung 1 truh 23. Tơlơi mơak klă hmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Amăng hrơi anŭn, Yêsu Khua tơbiă mơ̆ng sang, nao ding dŏ ƀơi hang ia rơsĭ. Khul ană plơi pla lu lin pơtŭm pơƀut jĕ Ñu. Tơl Ñu đĭ amăng ha boh song hăng dŏ be̱r. Abih khul ană plơi pla dŏ ƀơi hang ia. Lu tơlơi Ñu ruai kơ gơñu amăng tơlơi hmâo tŭ. Yêsu Khua laĭ: Anai pô sai tơbiă nao sai. Kơplah ñu sai, hmâo pơjeh lê̆ djơ̆ ƀơi gah jơlan. Čim brĭm rai čoh ƀơ̆ng abih. Hmâo pơjeh lê̆ djơ̆ amăng lŏn rơgia. Lŏn ƀu hmâo lu đơi ôh, pơjeh čăt mơtam. Yua kơ lŏn ƀu dơlăm ôh, yang hrơi tơbiă biă hăng. Yua kơ ƀu hmâo akha gơ̆ krô mơtam. Hmâo pơjeh pơkŏn lê̆ djơ̆ amăng rơ̆k drơi. Rơ̆k jing glông gôm hĭ gơ̆. Hmâo pơjeh pơkŏn lê̆ djơ̆ amăng lŏn hiam. Gơ̆ mơboh, sa jing 100, sa jing 60, sa jing 30. Hlơi hmâo tơngia, pioh hmư̆, hmư̆ bĕ. Ƀing juăt tui rai laĭ kơ Yêsu Khua: Yua hơget Ih pơhiăp hăng gơñu amăng tơlơi hmâo tŭ? Yêsu Khua laĭ glaĭ hăng gơñu: Yua kơ brơi laih kơ ƀing gih thâo dŭm tơlơi hơgŏm mơyang dêh čar pơtao Adai. Samơ̆ ƀu brơi kơ ƀing gơñu ôh. Kơyuadah pô hmâo, amra brơi kơ ñu hăng ñu amra mă lu hloh. Samơ̆ pô ƀu hmâo, dŭm tơlơi ñu hmâo, amra mă đuaĭ mơ̆n. Yua anŭn Kâo pơhiăp hăng gơñu amăng tơlơi hmâo tŭ. Yua kơ gơñu lăng hăng ƀu ƀuh ôh, gơñu hmư̆ hăng ƀu hmư̆ ôh, ƀu thâo hluh lơi. Tui anŭn giŏng laih tơlơi Isaia pô ba hiăp Adai: Gih grŏng hmư̆ hăng ƀu hluh ôh, gih prŏng lăng hăng ƀu ƀuh lơi. Yua kơ hơtai boh khul ană čar anai khăng laih. Gơñu kơpil tơngia mơta pĭt, huĭdah blang mơta tơngia hmư̆, pran jua hluh hăng wơ̆t glaĭ, huĭdah Kâo pơsuaih gơñu. Pơ gih mơyun mơak kơ mơta ƀing gih yua kơ ƀuh, tơngia ƀing gih yua kơ hmư̆. Sĭt Kâo laĭ bă kơ ƀing gih, lu ƀing pô ba hiăp Adai hăng ƀing pô tơpă uaih kơ ƀuh dŭm tơlơi ƀing gih ƀuh, samơ̆ ƀu ƀuh ôh, hmư̆ dŭm tơlơi ƀing gih hmư̆, samơ̆ ƀu hmư̆ ôh. Hơnŭn ƀing gih hmư̆ bĕ tơlơi hmâo tŭ pô sai pơjeh. Hlơi pô hmư̆ hiăp dêh čar pơtao Adai samơ̆ ƀu hluh, pô sat rai mă hĭ dŭm tơlơi sai laih amăng pran jua pô anŭn. Hơnŭn pô čơkă pơjeh sai ƀơi gah jơlan. Pô čơkă pơjeh sai ƀơi lŏn rơgia. Pô hmư̆ hiăp hơ̆k mơak hlak čơkă mơtam, samơ̆ ƀu hmâo akha ôh amăng ñu pô, kơnơ̆ng kơ jing jang jai đôč. Truh pơ hmâo tơlơi tơnap ƀiădah kơpĭ kơpet yua kơ hiăp, ñu pơtơhnač rơbuh mơtam. Pô čơkă pơjeh amăng rơ̆k drơi tui anŭn mơ̆n. Ñu hmư̆ hiăp samơ̆ ñu bơngơ̆t kơ bruă lŏn tơnah. Tơlơi pơdrŏng sah plư anŭn juă hiăp, hiăp ƀu mơboh ôh. Pô čơkă mă pơjeh amăng lŏn hiam. Ñu hmư̆ hiăp hăng hluh, mơboh hăng ba rai đa 100, đa 60, đa 30. Hơnŭn hiăp Khua Yang Adai bă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, ta hmư̆ amăng hră hiăp hrơi anai Yêsu Khua Ñu pơtô ta. Ñu kiăng ta thâo lui hĭ gah čơđai asar, thâo lui hĭ dŭm tơlơi sat răm, hăng tơpăt glaĭ pơ Ama Adai. Tơpăt glaĭ thâo plih phrâo amăng tơlơi hơdip ta. Thâo skă anŏ hiam, thâo khăp, thâo djă hiăp Ama Adai. Tui anŭn krăng sua ƀing ta. Amen.